Ôkê, jing rơmông song mơ̆n kai kơ rup yơh rĭm su tơdah lŏng nĕ ƀơ̆ng ƀơ̆ng či ti kơ rup năng či ti rup an nĕ đŏk anai kơ tơngan năng kơ hiam čang yê mui, tĕ tông jing kơmrông nĕ ka thot video rup hiam nĕ tơngai čan hai sơkăm tha nĕ đŏk anai năng tam đan hai năng tu sơnă hai năng kơm trô jơ̆ ƀuh video anai păng đai. Ôkê, nĕ đŏk anai jơ̆ ƀuh tua song đai nĕ đŏk anai ha či skol hai pơtai, hiam ăt ƀan mơ̆ng hao hai nĕ đŏk anai mơ̆ng skol tĕ pơtai nĕ lơi đi kơ hiam năng ai nĕ đŏk anai skol mơ̆n. Ƀă hai tua song đai srei ƀă yơng ai mơ̆ rup hiam anai ƀă čăm nai tua prŏk kơ yơng mơ̆ khăng srei đai hai nĕ đŏk anai anai kơ či rup kuat. Hai jơ̆ ƀuh ka pơlăt video anai kơ yơng admin ka kơm trô ƀing khăng na tĕ čang sơkăm tha ƀơ̆ng ƀơ̆ng năng čui lơ̆k tơčet kơ či ka like hai năng follow page Jrai Youth hai năng share păng đai. Čang nĕ đŏk anai sơkăm tha nĕ đŏk anai năng tam đan hai năng kơm trô năng video anai păng đai. Akŏn nĕ năng bơni lô nĕ năng video anai ti kơ năng. Bye. Piăng mơ̆ng ček lơpă hao hua, yăm piăng piăng mơ̆ ngă tŭng tôl, ta huang čơi tơpĕ.